Tere õhtust, on teisipäev 19. september. Eetris on Tallinna uudised. Kohe toome teieni tänased teemad. Linnade ja valdade liidu ja valitsuse läbirääkimised on lõpusirgel, sest valitsus peab täna vastu võtma järgmise aasta riigieelarve. Ajaloomuuseum uuendas osaliselt suurkildi hoone püsiekspositsiooni, tuues maja keldrikorrusel vaatajate ette 88 haruldast eset. Valitsus plaanib täna riigieelarve osas kokkuleppele jõuda. Seepärast käivad ka veel läbirääkimised pankurite ning linnade ja valdade liiduga. Linnade ja valdade liidu ja valitsuse läbirääkimised on lõpusirgel, sest valitsus tahab täna veel vastu võtta järgmise aasta riigieelarve. Automaksu pole igatahes järgmise aasta tuludesse arvestatud. Tulevad need maksud, mis on otsustatud, ehk et käibemaksu muudatused. Minu ettepanek eile oli see, et me mootorsõiduki maksuga võtaks nüüd ikkagi mõned nädalad aega, et me ei läheks selles eelarve protsessis sellega, et eelnõu on põhimõtteliselt valmis, vajaks veel natukene nii-öelda seal analüüsi poolega tegelemist, tuleks sellega paari nädala jooksul välja, annaks üks korraliku aja jälle avalikuks aruteluks kooskõlastusringiks, viiks novembris riigikokku võtaks aasta alguses vastu. Kohalikud omavalitsused peavad aga läbi ajama sama tulubaasiga, mis nad senigi riigilt said. Aga ülesandeid tuleb ikkagi juurde. Kuidas me tagame parem ühistranspordi, et meie töökohad, teenused oleks igas Eestimaa kohas võimalikult kiiresti kättesaadavad, et kuidas me saaksime tagada, et see hoolekandereform täidaks seda eesmärki igas Eestimaa paigas, milleks ta oli ellu kutsutud. Linnade ja valdade liit on vastu ka plaanile suurematelt omavalitsustelt raha ümberjagamisele. Riik ei kavatse omavalitsuste tulubaas tõsta, aga samas tulevad täiendavad kohustused, mis ei ole kaetud. Eriti olukorras, kui riik kavatseb jätkata ka üldhooldusreformiga, mis on iseenesest positiivse sisuga, aga samas on tekinud olukord, et nõudlus on palju suurem kui pakkumine. Seega kipuvad hooldekodude järjekorrad ikkagi tekkima ja jääma, sest esiteks pole kohti nii palju ja teiseks ei jätku ka raha neid kinni maksta. Prügisorteerimise harjumus on juba maast madalast hea pisikestele sisse juurutada, sest nii nagu vanarahvaski ütleb, mida Juku ei õpi, seda Juhan ei tea, on ka keskkonnateadlikkusega. Tallinn hoolitseb selle eest, et lasteaedades oleks tagatud jäätmete liigiti kogumise võimalus. Kummi paper läheb siia. Siima paper. Kummi paper läheb siia. Mis reegel siin on siis? Et nagu ei tohi panna valesse mudu, see hakkab paisema ja see ei lähe õigesse kohta. Mis sina sellest prügikastist arvad? Ma saan sellisest materjalist, mis püsib hästi koos. Siin see peavad väiksed kaaru, et nagu siin on pildid. Siin on joonistatud pakendimärk. Sellised prügiliigiti kogumise kastid jõudsid täna lisaks rõõmutarekese lasteaiale veel 28. Tallinna lasteaeda. Sellega soovib linn omalt poolt võimalikult palju kaasa aidata laste keskkonnahoiu harjumuste tekkele. Sellised harjumused, mis meil lapsena meiega kaasa tulevad, olgu see näiteks hambapesu, need üldiselt jäävad meie kõikigi terveks eluks. Ja meie soov on, et korralikult tekkiva prügi sorteerimine siis jõuaks selliseks harjumuseks ka kõigile meie lastele. Kokku jagati välja 198 konteinerit. Need on valmistatud veekindlast vineerist, mis on lihtsasti puhastatav. Need on välja töötatud siis pidades silmas laste mõõte, kasutus, mugavust, kõrgust ja nende vajadusi. Komplekteeritud on nad enam tekkinud prügiliikide järgi, mis siis lasteaias ka tekivad. Me oleme testinud laste peal neid pool aastat kuskil ja nüüd siis saime võimaluse neid ka päris elus tulemus siis jagada lasteaedadega. Praegu said jäätmete liigiti kogumise kastid 29 Tallinna lasteaeda. Tulevikus on plaanis sarnased prügijaamad sisse seada kõikidesse pealinna lasteasutustesse.
Rotid on inimeste lähedal alati elanud, kuid sügiseste jahedamate ilmade saabudes võivad nad aktiivselt otsida sooja ka elumajadest. Rotitõrjega peaksid aga tegelema ühistud ja krundiomanikud ühiselt. Mustamäel asuva korteriühistu esimees Anne Räpp näitab naabermaja juures aktiivset rotiauku, milliseid pidavad Mustamäel palju olema. Et mille järgi sa aru saad, et see aktiivne praegu on? No siin on näha selle järgi just, et ta ei ole rohtunud. Siin on lausa, ütleme võibolla, et roti jälje, et praegu on vihma sadanud mõned päevad tagasi, et see nagu hävitab ära. Ja kui me nüüd vaatame seda, kui sügavale ta läheb, eks, siis ta muudku läheb ja jääbki minema. See konkreetne auk ulatub soojatressini ning kui majas on torud ümber avad, jõuavad rotid hõlpsasti ka hoonesse. Enda majas on Anne ära blokeerinud kõik võimalikud kahtlased avaused ning kasutusele võtnud ka rotitõrje ehk paigaldanud söögimajad. Et rott läheb siit sisse, teiselt poolt ta pääseb välja ja siin keskel põrangu peal on siis kahte erinevat sorti mürki. Probleem rottidega algab siis, kui nende populatsioon muutub liiga suureks. Rottid levitavad haigusi, mis võivad põhjustada inimestele ja lemmikloomadele terviseprobleeme. Linnarottide arvukuse tõusu põhjuseks võib olla ka soodne keskkond. Rotitõrje on aga korteriühistute ja majaomanike endi lahendada. Linnaosad tegelevad avalike aladega. Kui veel aasta tagasi võis Lasnamäe rohealadel rotte näha, siis pärast süsteemset tõrjet on olukord rahulikum. Tuleb karvestada sellega, et rotid on meie linnakeskkonna üks osa ja nii kui nii mendes lahti igaveseks kunagi ei saa. Mida suurem see ring on sellel alal, kus rotitõrje toimub, seda vähem probleeme on pärast närilistega. Eks siin on tõepoolest üks osa on meie alad ja teine osa on koostöö korteriühistutega. Ka sel sügisel paigaldab Lasnamäe linnaosa avalikesse kohtadesse rotipüünised, mis on samasugused nagu Mustamäel Annemaja juures. Need on head just selle poolest, et ei kass ega koer ega isegi orav ei pääse püünisesse rotile mõeldud mürki sööma. Ajaloomuuseumi suurgildi hoone keldrikorrusel on avatud uus ja väga eriline püsiekspositsioon. Vaatajate ette on toodud 88 haruldast eset, millest üks vanim ulatub lausa 14. sajandisse. Ühtlasi saab minevikust nii mõnegi hea idee, kuidas tänapäevalgi võiks voodit ja varbaid soojendada või kuidas juues vuntsid kuivaks jääksid. Suurgildi hoone salapärasel keldrikorrusel on avatud uus püsiekspositsioon, mis toob läbi haruldaste esemete meieni põnevad legendid. Näitusel on aukohal Tallinna Rae apteegi seinas eest leitud pudel, millesse peidetud kiri räägib loo aastast 1827. Ja selle pudeli sinna seina pani üks 16-aastane poiss ja see poiss oli Burkhard Moorits, legendaarse raeapteekeri Hann Burkhard 8. poeg. Meile oli see siis nii-öelda sõnum aegade hämarusest. Aga tegelikult nüüd me saame ajas veelgi kaugemale tagasi minna, sest siin on teil väljas ka üks 14-15. Sajandist pärit hauaplaadi kaunistused. See on ka ühe Tallinna üliku aualt ja see on avastatud siis Katariina kloostri välja. Ja mis selle hauaplaadi teeb erakordseks on siis see, et selliseid metallist hauaplaate Eesti aladelt lihtsalt rohkem leitud ei olegi. Näitusel võib imetleda ka Tallinna esimest kohvitassi, mis võeti kasutusele 18. sajandil. Ja Tallinna ajalooga on põnevalt seotud ka need kaks suurt vaasi, mis on selles keskmises vitriinis. Ja just siis see tõttu, et nendel vaaside külgedel on siis väga detaili täpselt ühel kujutatud Harju väravat ja teisel siis Tallinna raekoja platsi suur turgu. Ja võib arvata, et nad on siis tehtud niisuguseks nagu omaaegse suveniirina. Tolle ajal ju postkaarte ei ole, fotot veel ei ole, et siis inimesel jääks ilus mälestus meie linnast. Siin on siis tore niisugune daami tualettarvete komplekt, kus siis on selline tore nii-öelda nagu ork, kuhu siis saab külge panna sõrmuseid. See on siis sõrmuse puu ja seal taga siis härradele mõeldud vuntsikruus, ehk siis vuntsid, kui sa jood, jäävad sellise kaitsega ilusasti kuivaks. Ja siin on siis sellised esemed, millega voodilinu soojendati. Mis sajandil seda tehti? Ka seda
seda tehti 18. sajandil ja seal taga on veel niisugune tore süttenõu, millega siis võis ka varvaid soojendada. Hõbekaagen ei ole ka kuigi vana, aga tema niisugune legend on jällegi väga põnev. Nimelt on ta siis seotud meie ärkamisajaga ja siin all on siis graveeritud ka mitmete ärkamisaja juhtfiguuride nimed eesotsas siis Jakob Hurdaga. Kokku on legendide kambris välja pandud 88 haruldast eset, millest nii mõnedki on avalikult eksponeeritud esmakordselt. Tallinnas toimunud lühietenduste festivalil Tallinn Fringe Festivalil osales enam kui 8500 külastajat ning toimus 202 etendust ja ühe pool maratoni läbimine. Järgmine Tallinn Fringe Festival toimub aasta pärast 18. augustist kuni 18. septembrini. Kadrioru kunstimuuseumis saab aga näha näitust kohanemise kunst. Näitus uurib, kuidas me harjumispäraselt tajume, tõlgendame ja väärtustame looduskeskkondi ning kaasliike. Näitus kohanemise kunst püüab vaataja tärgitada looduskeskkondade ja teiste liikidega arvestavamalt käituma. Näitusel on kõrvutatud eri ajastuid ja seda, kuidas looduskeskkonda kunstis erinevatel ajastutel on kujutatud. Me olemegi ilusti nad pannud sellisest visuaalselt esteetilise ja veenvasse nagu dialoogi ja toonud paraleele siis nende ajalooliste teostega. Kui ütleme, et need osad maalid, mis on siin arhiiv või mis on siin nagu kunstifondist võetud, siis need on nagu tihtipeale autorite võib-olla isegi niukene välja mõeldud, niuke ideaalmaastikud, romantilised, siis võib-olla see seos on sellega, et mina kui kes käisin ka nagu 10 aastat Tallinna ääremaadel otsimas selliseid maastikke, mis on siis niuke pool inimesega tehtud, need on ka mõnes mõttes nagu romantiseeritud sellised maastikud, millel ei ole nagu, mis me muidu ütleme, et need on koledad maastikud. Valitud kunstiteosed püüavad ühendada linnakeskkonda ja loodust ning märgata urbanistlikus keskkonnas elu, luua inimeste ja liikide vaheline tervik. Kui me arvame, et kultuurtaimed on sellised nagu väärtuslikud ja umbrohi on selline asi, mis just kui me näeme siin ka nagu maitsetaimi ja ka võib-olla ravimtaimi, aga ka umbrohtu, et siis me peaksime just kui aru saama, et võib-olla mõndade liikide jaoks on need olulised. Näitust kohanemise kunst saab vaadata Kadrioru kunstimuuseumi 3. korrusel. Homme algab rahvusvaheline ekstreemspordi festival Simple Session, mille avasündmus toimub legendaarses rulapargis Skoone bastionil. Rulade ja BMX ratastega mäest allakihutamine kulmineerub nädalavahetusel Põhjala tehase siseareenil, kus omavahel võtavad mõõtu X-mängude ja olümpiamängude sangarid. Tallinnasse oodatakse kokku üle 100 maailma parima rulasõitja ja BMX ratturi 28 riigist. Homme liiguvad üle kogu Eesti vihmapilved, aga suvesoojus kestab veel. Nädala lõpus tuleb kuni 24 graadi sooja. Kui soojaks kujuneb aga ilm Tallinnas, kohe saame teada. Öösel vastu kolmapäeva on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on 12-13 graadi. Enne lõunal on peamiselt pilves ja vihmane ilm. Pärast lõunal pilved hõrenevad ja saju tõenäosus väheneb. Soojakraade on kuni 16 graadi. Öösel vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on 12-14 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Sooja on kuni 21 graadi. Öösel vastu reedet on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on 12-14 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja ootame reedeks kuni 22 graadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas homme õhtul ikka kell 18.15. Ilusat õhtut!